Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom, kuv coj nej rov qab los saib peb tug heev nyuj no. Cov nyuj no yog tib tsob noob nyuj xwb na, tib tsob noob nyuj nyob rau sab mus Loos Cab ntawd. Yog li ntawd, cov no nyiam nrau thiab txawj kub tas zog li. Yog li ntawd kuv coj nej los saib ib tug zuj zus, dhau qhov ntawd lawm kuv yuav tso nws cov video yav tas los nws nrau rau nej sawv daws saib ua ntu zus na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws yom, hnub no kuv yuav coj nej rov qab los saib tus liab thiab tus dawb. Nkawd yog tib tsob noob nyuj xwb na, tib tsob noob nyuj nyiam nrau ib yam nkaus thiab. Yog li no, thaum ntawd twb mus yuav tus dawb no los tau nyob tau ib ntus ntawm tsev, ces tus dawb no ho tsis nyob lawm. Yog li no thiaj li soj qab taug lw rov qab mus yuav tau tus liab no los. Tus liab no thiab tus dawb ntawd yog tib tsob noob nyuj kiag xwb na, tib tsob noob nyuj. Ob tug no nrau lawm yeej txaus nyiam tas zaj tas zog tiag thiab. Yog li no ntu no muab tus liab no coj los pub rau ntawm no puv tas zog li lawm na, rog tas zog li lawm, tsis muaj tus nrau li thiab. Ntu no thiaj tsis tau tso nrau rau nej sawv daws saib, tab sis hnub no kuv yuav muab yees rau nej sawv daws saib. Tus no nyiam nrau tas zog li na, tus no na. Me nyuam nyuj xwb thiab ces nrau yeej tsis tau pom raug qhov twg, tab sis yeej pom ua kub puav los nrau zaum puav yeej ua rau yus yeej cia cia siab lawm thiab. Yog li no yeej cab mus nrau puag nram Nas Xais ib nplua ob nplua lawm thiab na. Cab ntawm zos no mus rau puag nrad yog 34 los 35 las ntawm kev ntawd thiab, yeej cab mus nrau nrad lawm thiab. Tab sis mas cov duab ntawd los thaij tsis laib thiab, yeej nrau tsis tau pom khawv pes tsawg. Yog li ntawd txuas ntxiv no mus kuv coj nej saib tus liab no nws cov video nrau. Nrau kub siv zog tiag tiag li lawm. Yawg lawm yawg. Yawg lawm yawg lawm. Yog li ntawd txuas ntxiv no kuv coj nej los mus saib tus dawb na. Tus dawb no tau los nrog nyob ntawm zos no yog tau ib lub hlis ntau xwb, coj los pub tau ib lub hlis ntau xwb, yuav muab tso nrau kuj nrau tau txaus nyiam thiab, ces yog li no thiaj tau hloov tswv lawm. Thiaj li soj qab taug lw rov qab mus yuav tau tus liab rov qab los tu nyob rau lub sij hawm tam sim no zoo ib yam li duab kuv muab yees rau nej sawv daws saib tod. Nws yeej tseem nyob na. Yog li no txuas ntxiv no kuv coj nej los saib tus dawb no nws nrau, nws cov video yav tod. Nqa kiag li no ntag, ntswj kiag li no ntag, ntswj kiag tus dub li no lawm ntag na. Tus dub tawm plaws li no lawm na, yeej kiag li no lawm na. Rau kiag ib kub, nqa kiag ib kub tag nrho yav no na. Tag nrho yav sab xis li no na. Tus no nrau zoo tas zog li na, nqa peb kub nkaus na. Raug tej no tob tas zog li na. Nrau kiag li no ntag na, thiaj twb raug kiag qho me ntag na. Nrau ceev tas zog li. Raug kiag kub ntxiv thiab na. Ua rau tus tod tawm plaws li no na, tus no nrau zoo tas zog na, leej twg nyiam nrau tau na tus no na.